Amena sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat apen ma dihita saluhutna kamanami nanami. Yakit doau sudehita napungudison pataridahon pakalungunota tutuhat taido di partikian apen dinang masuk kita tu minggu ape patoluhon asa pangarajumion taringo tu apeni dadahola pai mau saping songonan ido ni portion ngol-ngolan iba pai makon alai ikut takasdo hataridan ngatahasi holi di gulut tahun lahomar parsauran dohot tuhatai lapatanna bukan hanya menunggu apa yang menjadi harapan tetapi merindukan Tuhan dalam pengharapan karena dialah keselamatan kita. Asa molo di masa apeno pehita kamang kainang merayakan Natal dohonot tamay napatuduhon sihol ni rohat tadoi marsaur do tuhatay dina toktong dope mangulu pakirimo. Lausima nang napahoton rohata olay ko sapeo pak minggu apeno. Anggo pesta Natal 2 hari di. Anong nama 2 hari. Borngin Natal di gereja itu 24 malam 25-26 Desember. Alenggo masa apen pola ikon opak jamita opak minggu. Asa unang marisuang. Pangarajumiota mangatusi taringo tu partikian yapen. Alani imana naing tangihonota di bagasan partikian nabuhape na tadopi di ngulut tahun. Alai di suara do tuhita molo mangulu do peha pursiauni molo mangulu do pe pakirimoni ido bahen ikon tetap semangat di masa-masa apen saliling perdalanan ningulut tadi portinya borak siani maka mangkainang tatangi hummahatani debata nagebejamita itonga-tonga ni parsaurata di minggu apen patuluhonon lau subuk nanaing paujahon ni iduk ni huriat tama huria nagok huria HKBP dolok horet ada orang susah tu jami tahun saya manginong irohaku sinakin mulai prosesi dinarap kami do padita resort rotu garijaon ayah do tehe warni huriau naneng paujak pot tahun akula do ngailus terhudok tabay ma huriau HKBP dulu horek niku api pitori sambu padita resort ta jalalas rohanya kaparhala do yang dohonoku gabi bersejarah do dia menon huriau kaliling padi tau dan nagay martikat tu huriau na asing alay kon ala pitor dangadong manangadong hudok dolo horek magwarni huriau alay dorok sopasa jami taon adong 2 catatan na ikor-ikot ingoton ni ruas ng parhalado HKBP dolok hore produk tapawujaan. Duluk, dang asal duluk, dang haulat duluk-duluk. Molo diterjemahan bahasa Indonesia tajahan non gunung dulidog.
Dolo horep, dolo sina sarupa di. Adong dua. Perjolo perjupangan ni si Musa do debatado. Na paduahon perjupangan ni debatado i do panurirang nga si Elia. Boy manok kupabaga situa kasitua robe au maulos sermo muse. Mulai palos paditareso da orotso. Alani tatangihum majolo hata ni debata sian buku panurirang Mika bidu pitu ayat pitu rodi ayat 10 tolu songonon ma tarsura di sita kasma tangihu kamu. Ala yang guau manatap tu Jahuba do jala dihalungut torohak kudo debata di hatuauku saya tangihonon ni debatakku do au. Una komarlas ni roh ale musuk kumida au. Ay tinggang peau say hihi do au muse. Ay hudul peau nuaing di bagasan hahulumon. Jahuba do panodang di au. Usungok do rimas ni Jahuba. Ay do paibana do au merdusa. Paima di badaw ni bana badaku. Jalan maruli mau di bayan. Sai toguon na doau sogot tu hati huron. Idau kudo hati goranna. Alai idau ni musukku mai sogot. Jadi hukupan ni haurao ni bohina. Ibana nau madok tuau. Di dia do Jahuba de batam. Marsobu-sobu mamataku marnida nasida. Dukkona lutak sogot gabbo di alaman. Nungaro ari parpaulion ni parikmu, ari parholangan di patik doi. Ay harawan ni halak doi tumopot ho siya nasor. Do siya nakkahuta ni Misir. Jala siya Misir sahat rodi batang aik. Jala siya laut tu laut, jala siya tor tu tor. Alay gabi halongon ang matanoi ala ni pangisina. Binain ni parbue ni pabainan nasita. Imasahan na. Hudok na kinakamang kainang. Taboto do, pakiri mo do tadda haporsyaw na mangudu. Jala alani mahita se toktong, dang marnaluja. Laho mangula mangyay na duminggan na muli di ngoluto. Alay mo lo sipata tapaida-ida na masa di pardalanan di ngoluto. Tarlumo birahita halak batak. Secara khusus halak batak Kristen. Molo marnida na masa noang dihutat. Secara umum di Tapanuli Raya. Kakolan pola husungkuli hamu taringo tu bencana alam na sedang namas. Gudang dona sotaboto. Puhado akan nama saino yang dihutat. Molo masa pihak nama sai ra di minggu-minggu apeno naing disungguli rohatta pausor-usor kono. Adong dope sihirimot di gulun. Adong dope sihirimot ta molo lam sorat jala lamborat persorion di gulun. Coba ingat, uang bukan segalanya, hati-hati. Molo gudang pehepeng munuaing. Bukan berarti dang bois adu pambuna sorat jala naborat di gulun. Hati-hati partikian ni panurang Mika pe, gudang go kena mora dis. Alay masa ma halumbla mo di tonga-tonga di bangsu. Dia maka mangkainan. Jala tapamana noaing di dalam gudang jolmai naso parduli be mangulahon naso ukum. Jala marlomo-lomo mangulahon naso patut.
Ay doon nga masipasubuan bebe ita. Masibuan na binotona. Mabay lam sange. Lam lumlam. Na masa dito nga to nga ni partikyan. Masa doy nang dito nga to nga ni Bangso Juda. Dohot di bang ala Samaria di hati. Mula di baritaon panurang mika peditupok jamitata. Dia pen patuluonon. Inamasa hagedukon lam lumlam kapangalahon ni Jolma. Dan adong besi haporsian. Takola panggonggomi raja. Bahkan akapartugi ni Bangso Ibe. Nunga mangulahon na sopado. Idiyaw nama sihiri. Mulotado kakamang kainang terjadi krisis moral. Jala ketika terjadi krisis moral, jadi masibuan lehengabe na majol. Dan adong kepedulian, dia ka korban-korban ketidakadilan di tengah-tengah dia ka partikian. Om mana dan waing di tengah-tengah dia ka partikian na masa na tado bicara dang boy persuadaotai molotadok pelam maju zamanon lam tibo perbinotuan ni Jolma ale lam disido godang na mengancam masa kahalum lamon di tengah-tengah dia ka pernguluan mardidana masaima dipangiar simika maswarana laho pangingoton bangsoi unang say diulahi be mabay na sopatut mabay na kanajahat alaya makanyata anak ka mangkainan ano bodo tajaha di jabuate di mikap itu ayat sada suri ayat onom behajor mo ni pangalahon di bangsoi di partikyan alay wujud dipaingot dipanghiar si Mika suarana lau paingot to bangsoy. Justru gudang matuas-tuas di banga. Bahkan sampai tu ancaman aguan Hosea. Di situasi na songonima dak sumurut si Mika. Sada panurang na tetap semangat ala dihalunguton di mana do Tuhan ini ngoluna. Alau sido ranang na direfleksihon siang tema ni mingguta sadarion makalunguton debata hatuaon ni na porsea na paluahon. Alani dohonota kamang kainang sahatro di dia pakalungunot tatu debata na tadok gabi hatuota di sido hita tetap dang kendor semangata laho mangadobi ragam niya kanamasa di tonga-tonga ni aka parnguluaton laos bohado hita papatarhon asi ni rohani debata dohot holong ni rohani debata tuaka napogos korban ketidakadilan tuaka na marukil marsang korban ketidakadilan di tonga-tonga ni aka partikian ni ngolutau taado bidoy tapakilalaho do aka make kere kamu nuai lamaju jamanon tong dosong oni gudang lam corbu nama saya. Molo dia sada saro dia nom di dok dodisi boha ianak kon pailaho bapakna boru nama pailahon omakna parumainna mangalo si matuara jahamon jupang donang dia kapartiketan waingon alai molo masa pesudinai nama baik kita susah mabiar busi sahun jala tahu tak kita marmereng namasa
Dari kamu majolo akamak kaina. Di tonga-tonga ni keluarga tabi, ngasih pahat adak tarjalo hita na masa. Dari anak namin penuwe nga mga lolo to geleng to ba katoras na ka. Beko kamu. So hari betadok ngadi uga hita. Tori. Molo hupijam do istilah ni omak kuna jolo molo pinaneng lagi. Sampai marmuda ribonon. Lasu di ulah koin. So ni matong nang dada do kina. Ano na mabanati. Lam tibo parbinotuan, lam tibo teknologi di segala macam marhiti habi-habi. Habi lam bisido jorbu noai. Lam makana masay. Dang boita partar persuada ini. Alani molo masa pia kana masay. Odo neng dohonon na. Marhite-hite saringar suara ni panurirangon ni si Mik. Unang mamago pakirimot. Jala unang mitop hapor seota. Ingot. Ay dang ditadikot debatahita. Dang dipasopu debatahita. Rodo ibana ditikina. Laho pajong jokon hati goranna asa unang marlomo-lomo portibyon mangulahon aka najat alani dang adong bedo horon ni ala Kristen nasatia tu hate mat buasa te so hia marminggu amatan ale na mamora lem gudang artana so ya na hasia diulamatan alay songonima, ima marpugus-pugus. Unang ujuni di mata. Martiki do sudi. Jaladang lilingi. Alani akamang kainang gabi apul-apul ma, panurirangan simikaon lau patoguro atta. Jala pahutu pakirimota mangadubi akka paraloa di tonga-tonga ni ulutau. Asa dohonota molo marapin pehita adong tolu hal naiko putih hatta sian jami tau. Na parjolo marhite-hite suara ni panurirangon ni panurang nikon ditugu doro hatta asa benget hita manahan. Benget hita manahan. Unang setadok ngol-ngolak kita paimaikon nanaing bayanon ni debata dia kaperjahati. Mula saya ngol-ngolan do tadok kita itu mabek kita gabi mangadian. Hapedang boy mangadian. Ngolo niya kana porsi. Ingot akamang kay nang sonado nakin. Parsatokino do haulion ni ngolo niya kaparcati. Parsatokino do haulion ni ngolo nadapot siya nakahajahato ni. Ima naniula naro nasosyan uhum. Alani taingot mananido ni si Paulus di sada Korin saplo na may saputuli dungo mahamu marsihot marhaporsyaon tang mahamu jala margo dang murabe hita mungkil-ungkil alani sorat ni akka paraloan na tadubi di tonga-tonga ni partikian ni ngulutaw. Napaduaon asa molo marapin hita naing tahasabab pon manang bihape parsoryon ni ngulut. Pogot choy mo, dang kebeng mo imo. Ale molo takas do ngulutaw ngulo marapin hasabab pon maparsoryon.
Molo edi na porsi na perjului takas doi. Alat kebetulan edi hasolomakku. Di orai doi di siholsoan. Ai biasa tung humolso jala tahu takko. Hasabab pomma parsorion pinarona itu. Jala sasitonga terjemahan hata maka sabab pun adalah bagaimana kita mencukupkan dengan apa yang ada yang diberikan Tuhan. Otik, sai, godang, sudah. Jaladang marlobi-lobi. Bohado hita makasabab pun persorion na pinaroni de batadi tonga-tonga ni ngolu. Ingot maka mangkainang iko porsiado hita pabuah ditatap de batado hita di pardangolat. Indonesia ta suaraon di peren-peren Natal. Alala di tatap de batado pardangolan di jolmai. Hinajor pun di pakorhon di dosai. Ubahin roi bana. Tu portibion marhite-hite hatu tubuh ni Kristus Yesus. Nagabi hatuota na paluahok kita sian gaboli sop ni dosai. Alani marsiwohot marsigat tung tu debatama kita. Iko posro hatta sai diot tu hatta ita. Jalai kotok tong satia hita marhaporsya. Portibio pediboto madoki. Hari ini lebih baik dari kemarin. Dan juga hari esok lebih baik dari hari ini. Pengharapan orang percaya pasti dia yakin Tuhan akan memberi yang terbaik dalam setiap perjalanan masa depannya. Karena sesungguhnya Tuhan menyediakan masa depan yang penuh dengan pengharapan. Amin. Lasi maranang pos ni rohatta. Akamang kainang. Unang murah-murah talpehi tamadamu. Tu bagasan ngulu. Na mati. Secara khusus tu kamu ruas parhalado HKBP dolo horepot tu paujan. Itu sipata yakit do hita 10-20 tahun naik gabi hurian nebel gemon HKBP dolo horepot. Amin. Mamusia patu situ dia mamusia bangun gereja. Dukon ni bohama musia. Di situ sa sitong na HKBP maka nguluhon padohan ni natar surat. Ay di saryo nari marsukot do, narikot, di iba. Hindi maperjong-jong ni gereja dung 20 tahun yang ro, ay maratus kakanaman non ruas ni hurian yon. Bodo ro tubuh suku-suku mula di sini. Namar lapatan halak na makirim dia kana duminggan si pasato ni debata dang statis ngulu nate. Apalagi kesituan wae, kesituan ni huriat tal. Bergerak Mahmud. So naudok semangat mas, semangat dia. Dakolan persoalan di pelayanan, di pakobasion. Malau marjamita ringgas nyodang. Alesada rasio dolhonot tonak kamang kainang. Bohado ngulu ni partang yang otak. Au saya huingot doi. Si pertang yang go situai manangnya koruas na diwekne. Nang adong lapatan nai burjuho ringkas somani si ruas mi anggo nang pasato to tuhatta ruas na ni hubasan mi. Iko gabe ka parhalaro situa si pertang yang mamo. Di mana marsermok kamu unang lupa isi nama betangiang ordihok kamu akan ruas ni hurian eu besamuna di bagasap tangiang muna di parsermona akan amar sait akan amar sak dia doa kalana ai simika be namar tangiang do ibana di so partangiang on simika do
Lahu mangodihon bangsoi unang lalu uhum di debata ala hina jorbu niakana mase. Sonare teh 40 kakak 40 saya mulu suku kamu 20 tahun naik ke paras kakak mungkin deh. Aidang adong naso terpatu pada bata. Ay na adong kon no siya nama pihadir gabi merjabu filan no ni mana ison gabi tu sordan no ni ade. Mulai ate ma di huriah kabibi Batam di pengembangan misi ni huriah tak kabibi nga kurang dipajai gabi huriah bukan gabi resort. Jadi mulo resort Batam noaing nga dua be dulu na. Dulu jetun nang peta bay kabil. Dulu jetun o dulu horep. Mulo dulu jetun ibu tamu teh. Ame. Jenek tu tuan. Pernah kok di tuan Yesus teh. Saya dulu jetun nate. Ale alakon hati-hati kamu. Dua barita taringok tu dulu korepon. Ima perjupangan ni si Musa nahudok naki. Las disiu di pasak debata ibana. Lahu mabuan bangsa Israel. Tutano kanan. Alani ingot kamu. Buat kamu. Kurion. Tanu nabi nagabagaw ni debata. Pasu-pasu nabi nagabagaw ni debata. Di pasak debata tu si Musa di dulu korep. Jalan apa dua hon. Perjupangan ni si Elia do debata. Dina lari bana alang adi tahi ko dibuni bana. Saat mai mantu dulu horep. Disiba ibana pajupang marhiti-hiti suara na labok di keheningan suara idologi. Lasido dalam nani patawi bana markuku jala olo mangulahon nani dok ni tuhatai. Alani song nani dok ni si Jeremia ma. Buhay hita sa mampu makasabapon. Dalatta doi nang setia manahan. Setia menunggu. Walaupun dunia ini mengatakan menunggu adalah pekerjaan membosankan. Tetapi bagi orang yang percaya menunggu anugerah pengasihan Tuhan. Dia harus tetap setia. Di Jeremia 20 sia 10 sada madok. Nunga husakapi sakap taringo Tuhamu. Dada sakap Tuhamaguan. Ale balik satahe sakap Tuhasonangat do. Asa jaloon muna ujung nina hina lungutanmu. Setialah bertahan. Napatuluhon asa molo marapen hita. Na yang ditonakon panurirangon ni simikon matu hita. Saharodi dia do hita makaposi Tuhani di ngulutau. Naki makasabapon. Saunari makaposi Tuhatai. Pabua. Tulus do sure nasinakapan ni Tuhani. Nagabe hatuaon di ngulutau. Kuria HKBP dulu horep ima perpunguan na porsia di Yesus Kristus inganan lahu martangiang dohot marparsauran di bagasak kolong ni Kristusi asa hurie kabe dangiganan parbulak-bulaton dangingana perbada-badaan alai hasosonggop ni dame ni Kristusi. Di dia mian dame ni Kristusi. Di sido hita taruli pasu-pasu. Ala yang dosa mengabak pasu-pasu ni dibatado. Bere kamu ma sederhana do hita mengatus. Gudang pe arta hamuraon ni sadar keluarga. Ale molodang miat dame dia matai-natai. Dulu-dulu hibi masur-sur do.
Alemolomia dami na sumurong na siya tuatay di tonga-tonga ni keluarga nang pesipatay ko marahas marturuk ikon mga holang mga langkulamo tolor tau tempe alay dami pangisi ni bagasi ido pasu-pasu na marga di ngulun ya kanapos ya ada pihak mo kamang rak mga do inatay jamu ya nang subuh tiap hari puang nainang ko pala tuloy seminggu tuan na minggu. Oh. Masih ya? Aku masih seperti yang dulu. Tohodoi alani kesibukan-kesibukan. Karejo amat tadi akalan nasi. Kan adong go jadwal makan siang kum mula tuja bukan? Adong go spare sajum teh apa? Istirahat makan siang. Bapak le mak mulong pa lu jauh musay laut tujabu mar video call ho mga do inata. Sa tarido kebersamaan ni nago dami itong atong ani keluarga. Jalai mana tapa mana di masa-masa apeno nate laki betulan perayaan Natal hita. Sibulis na biri-birion di bulan 12 doroy. Parok kamu. Na murah-murah kita imusi. Di bolo na jolo di hutai mabani sebab amo. Pag udah kubid day. Di naik darah tinggi. Yang uhilan wang mungkin alan ya kasih pikira do akalan nasing alay tapamana maya kamang kainang hala na makaposi Tuhani ikon mia do di bagasan dami na sumurong na siya Tuhata. Alani toktong mahita marlas ni roha di bagasan Tuhani. Sampai di dok si Paulus do yate di Pilipio pa ayobate. Marlas ni roha mamu di bagasan Tuhani hulay salire marlas ni roha. Alelas di pagomos si Paulus do di padohan na di Rom 12. Marlas ni roha mahamu makirim marbengek ni roha mahamu dihapur suhon jugul hokamu martangiang. Di pasu-pasu Tuhata mahita saluna tarlumobi dihamu amanami na nami dana sekolah minggu saharoi na magodang di hurian na naing pauja kota gabi hurian nagok HKBP Dolok Horeb Resort Batam Distrik 20 Kepulauan Riawon mardami sonang mahita di bagasan panggonggomion ni Tuhata. Amin. Pinuji pinasanga maho Tuhan. Ala toktong dileokolas ni roka. Di bagasan pakirimon na mangulu. Ubahen ikosatiya jalamanaha kami. Itonga-tonga ni ragam ni partikian na ngulu na huwadopia. Mole pesipata sorat borat akaparaloan ni ngulu. Alay di sido pos ni rohanami Tuhan. Molo benget hami. Sabam rohanami. Jala huhaposi hami ho. Di sido patawumu margogo jalalam tanghani. Laho makamonakon saluhut nai. Jala di sido ng pos ni rohanami. Dapotan tua dapotan uli mahani. Sianaka si lehon-lehonmu. Alaniasi doho tolong ni roham. Ima patawok kami laho mardalan di dalan lomo ni roham. Amin.